Jadi mauliate ma, pada di buka. Nga dari hami. Langsung ma sian Rante Manis ma langsung. Gitu, Pak. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma tutu, parjolo taruhon tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon di hita saluhut hahipason. Na marpungu hita di bagasta na marampang na marjual on. Bagas sigomgom nasa pangisina, pangalapan sangap, pangalapan tua sian Amanta Debata. Jala nunga hundul hita di amak tua. Tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan di hita on saluhutna. Tutu amang raja ni huta. Nunga bosok hita tutu mangan sagat di na marlompan. Nunga na pinatupa ni bona suhutta. Jadi pasu-pasu Tuhanta ma i tong. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Basindak panaili ma i, sipaneang holi-holi. Hata ni situa-tua do dohonon nami, asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Iya. Patupahonon dohot joujou ni bona suhutta, di hita saluhutna, na martonggo raja ma hita. Ala adong ulaon na husangkapi hami, na naeng sipatupaonta amang raja ni huta. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta, dipasaut angka na tasangkapi. I ma hombar tu ianakhon nami sian tonga ni bagas on. Na marsihaholongan dohot boru ni raja i. Nunga satolop nasida naeng pahothon parsaripeon. Jala nunga rap hita manguduhon nasida, i ma martumpol tu bagas joro ni Tuhanta. Huhut marhata sinamot. Jala nunga disimpulhon dos roha di suhut paranak dohot suhut parboru. Ia ulaon i patupaonta ma di ari Sabtu tanggal 19 Oktober 2024 on. Hombar tusi ma raja ni huta, ia proses ni ulaon i dimulai ma sian na marsibuha-buhai jam 8.30. Berangkat ma hita sian jam 8. Simpul na marsibuha-buhai. Langsung dur ma hita, i ma laho tu gareja, laho manguduhon ianakhonta. I ma tu gereja HKBP Wainganan Baru, laho pamasumasuon. Jam 10.30. Simpul acara gereja, las rap ma hita muse tu inganan na huparade hami, songon singkat ni tugu ni alamanta. I ma di Wisma Permata Griya. Jala disangkapi hami do, mula ma acara i jam 12.30 marjou laho masuk tu bagas, asa boi tepat hita jam 1 marsipanganon. Jadi hombar tusi ma raja ni huta, langsung ma hupangido hami angka pangidoan na dia ma. Jadi tutu molo hita na mardongan sahuta didok na tua-tua, pinallit landorung bontar bota-botana, sisada ulaon do hita na mardongan sahuta. Tung pagulit-gulit marganta, asa sada hita sisada las ni roha, sahali mangulahon. Muat bulu duri sarjongkal dua jari. Hamu do raja ni dongan sahuta na gabe panuturi dohot mangajari, asa denggan mardalan ulaon i amang. Pos rohanami, kerjasama yang baik di hita ate amang, ala sada ulaon do hita. Jadi hupangido hami ma tu hamu amang, hamu ma na mangareso sude angka perlengkapan angka konsumsi. Molo sian suhut nangkiningan informasina 800 kotak ma sipanganon. Jala sarupa do di ginjang dohot di toru. Jala parjambaran amang na marmiak-miak do. Jadi mangido hami sebelum mulai acara, asa jolo parjolo ma ate amang. Jala hamu do na gabe protokol laho mangatur angka parhundul angka tamunta di amang. Jala ulaonta on hita do ulaon, di alamat do ulaon on. Jadi hamu do laho mangulahon ulaon i amang. Jadi boha antar hira manjalo boras. Manjalo boras i. Manjalo boras cukup do borunta, dohot do nasida. Dohot do STM. Dohot do STM, dohot do boru. Biasanya songon i do dohot. Kerjasama yang baik ma ate. Manjalo boras. Inna ma hurasa ate, asa tugas-tugas ate. Inna ma amang, molo na boi hubahen hami, boi hamu ma hami.